cuotv jauv mingh Sacramento youh jiex. Sacramento wuov liuz tov gan jienv yie mbuo mingh mangc jienv mingh oc. Laengz zingh. Yie mbuo faaux taux jienv maengx Franklin jauv daaih. Yie mbuo cuotv jauv faaux jiex Sacramento, dongh ninh mbuo dauh fun Yauh En mbuo maaiz duqv leiz-baaix dorngh daaih, yie mbuo, ninh mbuo ih hnoi koi leiz-baaix dorngh, bieqc siang leiz-baaix dorngh liuz mbuo, yie mbuo caux jienv mingh houc Tin-Hungh a'hneiv haic caux jienv ninh mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo mingh yiem Merced nyei mingh mv baac maaih camv dauh nyei lorqc. Ih hnoi yie mbuo ganh, mbuo buo biei dauh yiem naaiv, baac wuov deix ninh mbuo ganh mingh mi'aqv lorqc. Laengz zingh oc. Liuz tov gan jienv mingh mangc oc. Laengz zingh camv. Nor baac lungh om deix nyei, baac cuotv deix jiex nyutc baac om deix nyei. Taux mv zeiz maengx ndaamv-jauv. Lungh opv, mba'hnoi mv buatc cuotv benx. Ih hnoi hitv deix daaih duih mbiungc, lungh jiex jiex nyei duih. Yie mbuo daaih taux Turlock jiex daaih deix. Zoux nyouz company, biaux deix wuov norm deix, wuov norm ndaangc, jaa nor, zoux nqa'haav zoux nor zoux ndaangc lauh. Mbiungc taux daaih loh, mbiungc hlo gau loh, mangc gaax, wiper njapc njapc nyei wuov ndaangc, duih mbiungc hlo nyei mingh aqv. Lungh jiex nzengc aqv. Yie mbuo yiem naaiv daaih qiemx zuqc mbiungc nyei, qiemx zuqc mbiungc tengx zoux liangx zoux ndeic nyei mienh yiem California naaiv qiemx zuqc duih mbiungc camv nyei njiec. Yiem norm-norm dorngx maaih mbiungc camv nyei, mv baac California naaiv mbiungc zoqc, qiemx zuqc mbiungc camv nyei. Maaih ziangh hoc yaac mv maaih wuom gaux hopv, oix zuqc zaanv wuom liemh taux yuoqv nyei ziangh hoc naaiv zungv liemh naaiv maaih wuom fuqv ndeic, fuqv miev lo haaix, qiemx zuqc wuom nyei, yaac duih mbiungc camv nyei njiec longx nyei. zuiz mbiungc duqv camv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun jienv, bun duih mbiungc naaiv bieqc summer mv baac duih mbiungc naaiv qiemx zuqc longx nyei, qiemx zuqc wuom daaih. Bieqc taux bieqc jorm wuov loh, bieqc jorm yuoqv nyei ziangh hoc mv baac duih mbiungc njiec, qiemx zuqc wuom, qiemx zuqc mbiungc deix zoux liangx zoux ndeic nyei mienh. Zengv hlo loh, ih zanc naaiv ziouc Nyungc hlo buatc ndiangx nyiemz nzengc, buatc miev nyiemz nzengc. Taux ndaangh-bung. Hnangv i suiv hnoi nor, duih mbiungc yaauc gorngv. Hnangv ga'naaiv i suiv hnoi yaauc. Nzueic dingc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbiungc njiec tengx mienh maanh, bun wuom camv, bun jienv faaux. เพื่อรับใช้องค์พระเยซู Taux norm dorngx ninh mbuo guangc la'fapv mbong wuov. Naaiv norm zorng naaic la'fapv mbong. La'fapv dinh dinh naaiv ziang naaic, faaux mbong daaih benx mbong faaux hlang daaih. Terminal. Njang deix loh, saa deix mangc mv nangc gormx njang deix. Laih ndau, laih ndau daaih zuangx ga'naaiv. Naaiv ziangx mv gaengh duqv zuangx, benx zuangx jienv benx. Maaih njaih maaih hopv nyei nor, yie mbuo daaih taux ninh mbuo nyei dorngx, taux ninh mbuo nyei cuotv naaiv daaih. Jangv nyei lorqc, ninh mbuo dorngx jangv. Cuotv yaac hlo, yie yaac hlo nyei, cuotv yaac nyei. Laengz zingh lorqc. Laengz zingh camv. Yie mbuo yangh jienv jauv mingh aqv. Taux daaih lo faaux naaiv daaih, taux daaih buatc ninh mbuo zoux jienv, jienv naaiv yaac fai. Hello, hi, ga'nyei. Deix nyei. Laengz zingh. Haaix deix mbuo, yie mbuo mienh, yie mbuo haiz, yie mbuo mienh haiz deix, deix camv gauh lorqc maaih deix. Mienh taux daaih camv nyei deix, laengz zingh. Yie mbuo nyei loz-hnoi zungv gaeqv. Laengz zingh haiz youz oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Yie naaiv mingh oc, mbuo mangc deix cuotv nyei video, just sit back and relax watching the video. Thank you.